Hola amigos de YouTube, ¿cómo están? Hoy vamos a hacer slime. Para los que no me conocen, yo soy Zuli y bueno, vamos a necesitar agua fría o a temperatura ambiente, agua caliente, bórax, que es lo que están ahí, eso lo podemos encontrar en las farmacias, pegamento, colorante, si lo queremos decorar con purpurina, algo para revolver y un envase que es donde lo vamos a hacer. Y empezamos. Lo primero que vamos a hacer es echar el pegamento. El pegamento es lo que vayamos a hacer de slime, ¿no? Si vas a hacer harto, si vas a hacer poquito. Entonces vamos a echarlo. Y ahora vamos a echarle el agua fría. Para esto no hay medidas exactas, entonces casi igual de pegamento a agua. Y revolvemos. Ya que lo tenemos bien revolvido, vamos a echarle el colorante. Y revolvemos. Lo tenemos ya bien revuelto, entonces ahora vamos a echar las purpurinas o escarcha, como la llaman en tu país, y vamos a revolver súper bien. Ya lo tengo bien revuelto, ahora, bueno, me he manchado toda. Ahora vamos a coger el vaso con agua caliente y vamos a echarle el bórax. He aplicado ya el bórax y bueno, ahora vamos a echar el bórax paso por paso, cucharita por cucharita, poquito a poquito y vamos revolviendo. Y ahí vamos viendo cómo va cogiendo la consistencia del slime. Con poquito slime ya se forma el slime y ahora vamos